J.Lo. May sound din to. Hindi ko na tatanungin sa inyo. Sigurado. Count of 1, 2, 3, go ha. Wala pa. Miss Worldwide. Ready? Ready yourself. Darling, Wala pa. darling, Wala pa tayo. get on the floor. 1, Get on the floor. ilalim meron. Sa gilid-gilid meron. World too. Sa mga sulok-sulok ng upuan meron. And everybody knows I get off the train. Sa likod ng mga I'm like Inception, I play with your brain, so don't sleep or Sa mga snooze. base, tingnan I nyo. don't play no games, so don't get it confused, no. Cause you will lose, yeah. Now pump it up and back it up like a Tonka truck. That would dunk it dunk, it's like a trunk full of bass on the old school shit. Second trade Donkey Donk. All I need is some vodka, some Shonky Tonk, and watch a chico get Donkey Kong. Baby, if you ready for things to get heavy, I get on the floor and act a fool if you let me. Don't let me just pet me. My name ain't Keith, but I see the way you sweat me. L.A., Miami, New York, Precious say na no niya more. to. Why na may dot dot dot? Ay, sumarang ang dami! Sumarang ang dami na nakuha! Ay, pakita mo, Maron! Meron pa! Meron pa sa computeran! Meron pa sa computeran! Tinututukan nyo na, hindi nyo ba makita? Meron pa! Sente! May di pa kayo legad yan lang! Tingnan nyo, urong nyo yung mga upuan, yung mga ano. Try shoot, ikaw na lang, wala! Yung urong nyo yung upuan, makita nyo! Nawala, nakuha na ni Maro. Ah, may nakuha tatay nyo! Meron pa! May nakikita pa! May sa dingding akong dinikit na kumukha. Sa ilalim ng lamesa, tinignan nyo ba? Meron dyan! Nakadikit, nakadikit! Nakakuha na naman si Bibam sa electric fan! Naku, mukhang si Maro na panalo nito ah! Wow! Galing ka! Alam mo na! Sabi ko sa inyo, meron sa loob na upuan, meron yan! Sa ilalim ng upuan, meron niya. May dinikita ka. Nakuha na ni Trisha. Nakuha na ni Trisha. Meron pa niya sa gilid-gilid niya. Yan, sige. Pagpatuloy mo, dyan, meron dyan. May isa ko nilagay. Ayun na, malapit na. Nakuha mo ba, Marol? Andyan yun, no? Ayun, no? Ayun, no? Dati nyo nakikita ka. May isa ko nilagay dyan. Oh, ano? Hindi nyo nakuha. Hindi nyo nakuha yun dyan. Isa dito, isa doon. Oh, isa nakuha niya. Dyan. Alisin nyo yung puwan. Oh, ilan niya? Bilang mi sa'y Marot nang malaman natin. Ito sakto. Kay tatay niyo, dalawa. Alam mo na yung nakabalot. Teka lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ikaw. 2, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, kulang pa na tatlo! May tatlo pa! Hanggang dito, Jade, oh. Hanggang dito, oh. Hanggang tatlo.